تمام. السلام عليكم. محاضرة، أنا دكتورة غفران مهدي، pediatrician، وحاليا زمالة عناية مركزة الأطفال. المحاضرة اليوم عن approach to acutely ill child. راح نحكي، نحاول باختصار عن شيء مبسط شلون نسوي assessment او identification لل acutely ill child as rapidly as possible، لان ال time بالاطفال، اكيد كل ال patient، بس بالاطفال ال time it is so critical وكلش يفرق بال management of patient. هذا ال assessment وال approach هذا ممكن نطبقه بالطوارئ، ممكن نطبقه عندنا بالعنايه، على اعتبار احنا غالبا يوصلونا هم، يعني هواية يوصلونا هم ما مشتغلين عليهم شيء او مشتغلين بطريقة مو كلش صحيحه، او فممكن نطبقه بالطوارئ وممكن نطبقه بالعنايه. While dealing with very sick child, time is a primum and hence structured, objective and systematic approach should be adopted for optimum outcome. Next. So systematic approach to identify a sick child include initial assessment, primary assessment, secondary assessment, and tertiary assessment or diagnostic test. The systematic approach to identify a sick child involves series of evaluation followed by identification of the problem, then appropriate prioritized intervention. فد approach سموه EII، اللي هو evaluation, identification and intervention approach. راح نحكي بالتفصيل عن وحده وحده من هذني الخطوات لل assessment of critically ill child. اول وحده اللي هي ال initial assessment، يعني سووا triangle اللي هو pediatric assessment triangle، اللي يشمل appearance, breathing and color. This is very rapid assessment tool، يعتمد على ال appearance. هواية من عندكم يدرون انه احنا كلش بالاطفال نعتمد على ال look of patient، يعني واحد هال look انه هو look ill or look well كلش تفرق عندنا بالاطفال و indicate it's critically ill baby. فراح نحكي وحده وحده عن ال appearance وال breathing وال color. Next. ال appearance or consciousness راح تشمل ال tone، ال interactive or consolable ال baby، ال look قلنا او ال gaze and ال speech. يعني خلينا نقول نلقي نظره خاطفه عن لل baby ونسوي assessment لهذني. Next. Breathing, also we look for apnea or tachypnea or bradypnea, audible sound, abnormal respiratory pattern like paradoxical movement of chest and abdomen or jerky breathing, or use of accessory muscle and head bobbing. Next. Color، راح نسوي assessment لل pallor اللي indicate anemia or shock, bruises, ecchymosis, petechial spot اللي indicate bleeding diathesis, mottling or dusky اللي هي vasomotor instability and shock, cyanosis or evidence of active bleeding. Next. ورا ما سوينا هالنظرة السريعة ومن هذني الثلاث element اللي هي ال appearance وال breathing وال color، راح نقدر نقول هذا ال patient is critically ill or يعني cold case can be managed as less rapid way. وراها راح نبدي بال primary assessment. ال primary assessment مثل ما يعني موجود كل ال branchات، اللي هو يشمل A B C D E. راح نبدي نفس الشيء، احنا همينه عندنا ال A يشمل ال airway، بعدين ال breathing وهكذا. فاذا اوجينا لل A، ال airway راح نشوفه open and clear. or maintainable or non-maintainable. Maintainable نقصد به انه can be make open and clear by simple maneuver like jaw thrust. Non-maintainable, it indicate need more advanced airway management like endotracheal intubation. The most ليش نركز اكيد على ال airway؟ لان most common precipitating event for cardiac instability in infant and children is respiratory insufficiency. So ال airway باقي يعني اول واحد، although اكو كتاب من كتب ال intensive care بادي بال C، بادي بال cardiac، يعني حاطه CAB، بادي بال C، بس بعد يعني هواية من عندهم باقيات بال airway اول شيء. Also bradypnea and irregular respiratory pattern require urgent attention as they are often sign of impending respiratory failure and apnea. Next. Breathing. Evaluation of breathing involves five components: respiratory rate, work of breathing, chest wall movement and tidal volume, auscultation, looking for air entry and adventitious sound, and pulse oximetry. Next. Circulation. Evaluation. Shock is defined as inability of circulation to meet the metabolic demand of the body. So there are five components to be assessed during circulatory assessment: heart rate and rhythm, central and peripheral pulses, capillary refill time, skin color and temperature, and finally blood pressure measurement. يعني احيانا اذا ما قدرنا نحصل blood pressure measurement ممكن ما نسويها، على اعتبار احنا can be يعني نقدر نقول ال patient shock بدون ال blood pressure measurement. عندنا tachycardia، عندنا ال weak peripheral pulse، ال capillary refill time، كلهن ذني ممكن يتاثرن و indicate المريض in shock state قبل ما يصير عندنا decrement بال blood pressure. فال blood pressure assessment راح يصير يعني less important than the other element. Based on severity, circulatory insufficiency should be classified as compensated or normotensive shock and hypotensive shock. نرجع نقول انه ال hypotension هي late sign indicate decompensation and we should intervene, we should manage while the patient on the compensated state, which still the baby normotensive. Based on the underlying etiology and clinically identifiable physiology, shock is classified as hypovolemic, distributive, cardiogenic, and obstructive. هنا ما راح يعني ندخل بتفاصيل كل نوع من انواع ال shock، لان يعني راح يعني تحتاج more details، بس ممكن يعني ننطي فد فكرة عن كل نوع من الانواع. ال hypovolemic shock كلكم تعرفون هو ال most common type of shock بالاطفال، وغالبا يجون ال patient يعني مرضانا ال diarrhea تدخل ال patient ب hypovolemic shock بسرعة كلش. Most common cause اللي هي sepsis، وراها ال cardiogenic shock غالبا بالمرضى اللي عندهم congenital heart disease، ال myocarditis شيء كلش common، وال cardiomyopathy بالاطفال، وال obstructive shock حالها حال كل ال obstructive shock كل الاعمار اللي هي تشمل ال cardiac tamponade، ال pneumothorax، pulmonary embolism، although it is less frequency than the other type. Next. احنا قلنا بالبداية ال time كلش مهم، لذلك مهم انه نخلي فد اشياء سريعة نحدد من عندهن ال vital sign بالنسبة للاطفال. احنا مشكلتنا ال adult ما عندهم مشكله، كلهم عندهم نفس الرقم، blood pressure، respiratory rate، heart rate، كلهم نفس الرقم. مشكلتنا. صوتك اختفى دكتورة غفران. الو الو شباب، تسمعون؟ نعم استاذ، واضح صوت. صوت دكتورة غفران اختفى، ما اعرف شنو. اعتقد عندها خلل بالنت. خلي اخابرها اشوف. اعتقد رجعت دخلت، خلينا نشوف. دكتورة غفران، دكتورة غفران. العفو استاذ، اعتقد الاشارة يمي راحت. اي. هسه تسمعوني؟ يلا okay، هسه نسمعك زين. Okay، several standard principle apply. اي. احنا قلنا انه على مود ال time خلوا فد معادلات سهل المهمه، لان احنا عندنا wide range of age، وبالتالي يترتب عليه wide range of normal value for blood pressure، respiratory rate and heart rate. فلذلك خلوا standard، يعني فد simple principles حتى يسهلون المهمه. Number one, no child respiratory rate should be more than 60 breaths per minute for sustained period. Normal heart rate is roughly 2 to 3 times normal respiratory rate for age. وال respiratory rate for age بالعادة يعني أول below 1 year less than، المفروض less than 60، 2 year less than 2 to 3 year less than 50، وراها less than 40، وهكذا تباعا. اكو simple guide for pediatric blood pressure، that is the lower limit of systolic blood pressure should be 60 and more millimeter mercury for a neonate، 70 millimeter mercury or more for 1 month to 1 year، 70. ومعادلة بالنسبة للأعمار اللي من السنة لل10 سنوات اللي هي 70 plus 2 by age، and after 10 years no patient should blood pressure less than 90. So lower limit of normal blood pressure 90 and systolic، بدنا نحكي systolic blood pressure 90 and more. طبعا اكو معادلات لل mean blood pressure همينه، اللي هي بالعادة lower limit 40، وطبعا ضمن معادله، وال 50th percentile for mean blood pressure راح يكون 55، وهمينه معادلة اللي هي هم تشمل ال age في رقم معين، اللي هي 1.5 زائد في ال age زائد 55. بس احنا يعني لسهوله الحفظ، واغلب المصادر تعتمد على ال systolic blood pressure. Next. So tachycardia is the earliest and most reliable sign of shock, but itself fairly non-specific and should be correlated with other components of examination such as weakness, readiness, and absence of pulses. نرجع ونقول انه ال tachycardia هي الاول sign of shock، وهي اللي نعتمد عليها combined with other feature، بس لا ننسى بالاطفال ال tachycardia ممكن تجي من other causes: ال fever، ال anxiety، ال strange environment، ال irritability، هاي كلها ممكن تاثر. ال pain، اذا ال patient عنده painful procedure، ف هاي كلها ممكن تاثر على ال heart rate. فلذلك احنا يعني ال tachycardia وحدها ممكن نسوي، يعني تعطينا فكرة عن ال shock، بس لازم وياها ال other part of shock قبل ما نوصل مرحلة ال blood pressure. وصلنا لل D، ال disability، اللي نقصد بها ال neurological disability. Evaluation of brain function includes the two components، اللي هي ال cortical assessment وال brain stem assessment. The cortical assessment is undertaken usually by the Glasgow Coma and AVPU scale response، وهسه شوي راح ناخذ يعني معلوم كم نقطة عنهن. ال brain stem assessment is done by pupillary response to beam of light. Abnormality in pupillary size and or reaction may indicate injury, drugs, toxins, hypoxemia and poor perfusion state. A raised intracranial pressure leading to herniation would result in unequal size of the pupils and warrant urgent intervention. طبعا نوعا ما تعتبر هذه late sign، يعني من نلقى واحد عنده pupillary inequality وياها changes بال blood pressure يعني indicates imminent herniation، فتكون يعني poor prognosis. Blood sugar should be also determined bedside to identify and treat hypoglycemia. كلنا ندري انه ال hypoglycemia بالاطفال كلش، اكيد بالكبار همينه، تسوي disturbance بال conscious level. ف يعني اول واحد ممكن نسويه من عندنا disturbed conscious level هو ال random blood sugar. Most commonly, an ill or injured child has an altered level of consciousness because of respiratory compromise, circulatory compromise, or both. فذني الاثنين هن اهم يعني عناصر تاثر على ال conscious level. يعني ممكن هو really ما عنده CNS pathology بس عنده respiratory or circulatory compromise، واحد هن ممكن يسوي disturbance بال conscious level. لذلك ال priority الهن بال management airway، بعدين breathing، بعدين circulation. The AVPU scoring system is used to determine both a child level of consciousness and cerebral cortex function. Unlike the Glasgow Coma Scale, AVPU scale is not developmentally dependent. This means that the child doesn't have to understand spoken language or follow command, merely respond to stimulus. راح نشوف شلون يعني بالسلايدات القادمه انه ال Glasgow Coma Scale نوعا ما يعتمد على ال age of patient، فاكو شويه variation شلون اقدر اسوي assessment، بينما ال AVPU ما يحتاج اي cooperation من ال patient. Although the Glasgow Coma Scale has not been validated as a prognostic scoring system for infants and young children as it has been in adults, it is commonly used in the assessment of pediatric patients with altered level of consciousness. بالعادة احنا مو كلش يعني نحط prognostic feature على ال Glasgow Coma Scale. عاده نسوي يعني هو بس وسيله لل assessment من ال patient اللي يحتاج urgent treatment او urgent intervention. يمكن ال adult ب prognostic، صراحه انا ما عندي كتب adult، ما دورت وشفت انه هو، بس اكيد احنا الاطفال هم الناس اللي Glasgow Coma Scale مالتهم low اكيد راح يصير poor prognosis than اللي Glasgow اعلى، بس هو بالدراسات ماكو فد شيء يعني related بال prognosis بال Glasgow Coma Scale. هو وسيله لل assessment of who need urgent intervention. اذا اجينا لل AVPU neurological assessment، ال aim كلنا ندري انه child awake, alert, interactive with parent and care provider. ال V, the child responds only if the care provider or parent call the child name or speak loudly. P, the child responds only to painful stimuli such as pinching the nail bed or toe of toe or finger. U, the child is unresponsive to all stimuli. Next. شفنا هنا انه ماكو انت يعني ماكو شيء له علاقه بال child development, child يعني interaction with the care provider، بينما بال Glasgow Coma Scale راح يعتمد على واحده من ال component، راح تعتمد على عمر الطفل. ال eye opening هو the same as adult، ما عندنا مشكله فيه، spontaneous to voice, to pain are none. بينما ال verbal response اذا نشوف هنا راح نشوف بال older patient راح يكون اكو يعني oriented speech وممكن يصير ال baby confused عادي، بينما بال infant and young children راح نشوف انه ال نعتمد على ال smile، ال fix، follow object او follow moving object، وبهاي الحاله ننطي 5. ال consolable crying ممكن ننطي راح يكون 4 ال score مالته، persistently irritable 3، restless agitated 2 and none. فهنا اكو شويه variation بال age of patient. وال motor response. نوعا ما the same، اللي هي obey localized pain، withdraw، flexion and extension to painful stimuli. Next. Exposure, the last component of primary assessment to identify any bleeding, injury, swelling, distension, deformity, and rash that may be hidden under the clothes. The child should be appropriately exposed and evaluating, maintaining the privacy. Next. هسه خلصنا ال primary assessment، وطبعا احنا خلال هذه ال primary assessment اكيد كلكم تدرون انه من نلقى، يعني ويا كل خطوة من ذن الخطوات، من نلقى when we identify a problem we should intervene، we should manage. يعني راح نلقى shock، راح نبدي بال management، يعني ما اضطر اكمل باقي ال component او اكملها ورا ما ابدي management، لان احنا قلنا اكو EII اللي هي evaluate، identify، then intervene. فمن اجي القى patient ال airway non maintainable، راح اخلي endotracheal tube، وراها راح اجي للخطوة الثانية اللي هي ال circulation، او يعني او rapidly اسوي assessment لل circulation، بنفس الوقت انا احضر ال intubation وابدي بيه. ف يعني اسوي intervention بكل خطوة من ذن الخطوات، يعني هو مو اكملهن كلهن وانتظر يلا ابدي، لا، هن هو هذا هدف ال primary assessment، انه احنا من نلقى defect، من نلقى problem، راح نبدي يعني نسوي intervention في وقتها، وراها نكمل باقي الخطوات من نأمن هذه يعني circulation. من أأمن ال circulation انتقل للخطوة اللي وراها. نيجي لل secondary assessment. After the initial evaluation, identification, and intervention to stabilize the child, more information is gathered from structured، اختصروها sample history and complete physical head to toe examination to reach an etiological diagnosis. احنا لحد الان مريضنا ممكن ما وصلنا لل diagnosis، انا عندي feature بدي اجمعهن واكمل بال history and the rest of examination حتى اوصل لل diagnosis. Focused history has six component parameter which together can be remembered as mnemonic sample. ال S for sign and symptom, ال A for allergies, ال M medication received, ال P past medical history, ال L last meal taken, and E is the event that led to bringing the child to emergency room. اختصروها بهذا المختصر حتى اكون يعني focused، حتى ما اضيع وقت بال history. طبعا ممكن مو اني اخذ ال history، يعني ممكن اكو فد educated nurse يمي، other doctor، ممكن يعني while اني I intervene with the baby. يعني مثلا عندنا ال last meal، هاي مهمة بال intubation، فممكن احد ياخذ هذا ال sample history، احد وياي يعني بده يساعدني ياخذ هذا ال history وانا اشتغل على مود يعني يسهل. ال allergies مهمه، ممكن احتاج انطي medication او يعني ممكن during intubation، فهذني ممكن ياخذهن احد مساعد. The physical examination focus on areas that have not been covered in the primary assessment. These would be the neck, lymph node, throat, neck stiffness, cardiac evaluation, including murmur, and examination of abdomen for any organomegaly, mass, and fluid. After completion of secondary assessment, one would be able to identify the underlying etiology of the clinical finding identified during the primary assessment. قلنا احنا الهدف مالتنا بال focus history and examination حتى نوصل الى differential diagnosis او provisional diagnosis لل case، حتى نكمل ال management، لان احنا اكيد ال initial management هي stabilization of patient، then يعني specific treatment to the underlying cause. The tertiary assessment or diagnostic test. Tertiary assessment include ancillary laboratory and radiographic assessment which contribute to the thorough understanding of the child's condition. A basic blood chemistry profile. Complete blood count, liver function, coagulation studies, and arterial blood gas analysis give fairly broad and somewhat non-specific estimate of renal function, acid-base balance, cardiorespiratory function, and presence or absence of shock. راح نسوي، خلينا نقول، ال baseline investigation. راح نسوي ال baseline investigation اللي ممكن تعطينا فكره عن ال condition of the patient، تساعدنا بال diagnosis او توصلنا، ممكن توصلنا اذا احنا بعدنا ما واصلين، توصلنا لل diagnosis حتى نبدي specific treatment. Thank you. كثيرش. الو الو، تسمعوني؟ الو، اسمعك استاذ. ايه، عاشت ايدك دكتورة غفران، محاضرة حلوة ومختصره وكلش informative. ان شاء الله ما تكون سريعه. لا لا، الحمد لله. أن يعني ما اعرف شو راحت الصوره، ما اعرف. ايه، هسه تمام، رجعت. ايه، okay. اكو سؤال من ال audience الموجودين؟ شباب، اي سؤال عن seriously ill child او acutely ill child؟ ممتاز، اذا ماكو سؤال، زين. اني اسالك دكتورة غفران اذا امكن. تفضل استاذ، تفضل. انت قلتي انه بعض الكتب تذكر CAB. بلي. وهذا صحيح، الكتب هسه تذكر، خصوصا بال primary resuscitation، تذكر ال CAB. منين هذا اجى ال CAB؟ شنو ال idea behind CAB؟ من يجاوبني شباب؟ يعني هسه مثلا بال basic life support مش CAB، صار CAB، ماكو بعد ABC. منين اجى هذا ال CAB rather than ABC؟ شو تقولون شباب؟ ترى هذا يعني basic life support، يعني you should know. ها شباب، يلا، منو حاضر ويانا؟ شو تقول بهاء؟ شو تقولين رفل؟ ها. عفوا استاذ، I think starting the cardiac compression is more important than managing the airway for better outcome. تمام، بس منين الفكرة جت؟ شلون صارت الفكرة هاي؟ يعني قصدي غير اكو فد شيء اللي خلاهم يروحون بهالاتجاه بالتفكير. الفكرة كالاتي: انتم كلكم تذكرون انه ال venous blood هو لا يزال باكسجين، تمام؟ لان احنا قلنا ال amount اللي تطلع هي اربع مرات، ال oxygen flux هو اربع مرات بقد احتياج الجسم، تمام؟ لا مو تمام شباب؟ تمام. تمام. فاذا عندنا مال 3 minutes spare، احنا ممكن نستفاد منه، فحتى احنا ما نتاخر بموضوع، لانه ال time كلش مهم، شافوا انه كل minute احنا نخسرها نخسر 50% من ال ROSC، ال return of spontaneous cardiac cycle. ف يعني مثلا اي spontaneous، ف spontaneous contraction. ف من نجي احنا نقول مثلا خسرنا اول دقيقه، اذا من كان 100% صار 50، خسرنا ثاني دقيقة صار 25، خسرنا ثالث دقيقة صار 12 ونص، فكل دقيقة نخسر 50% فاذا احنا خلينا نستفاد من الاكسجين، لما جيب ال tube، ودي ال laryngoscope، جيب الكذا، هذا الوقت حتى لا نتاخر به، نستفاد من ال time. فمن هالمنطلق فنبدي as soon as possible المساج لما تحضر هاي الاشياء، تمام؟ عندنا رفل رافعه ايدها، رفل تفضلي. عفوا استاذ، بس حبيت اسال بالنسبة لل pediatric group، for patient who are difficult to wean, which is the best time for performing tracheostomy for those patients؟ كلش خوش سؤال. يعني شنو؟ مريض ما دا يصير له weaning، ايش وقت اني لازم اسوي له ال tracheostomy؟ شوفي، بهذا الموضوع احنا عندنا الموضوع كالاتي: يعني سابقا كانوا ينتظرون للمرضى، ينتظرون 21 يوم يلا يبدون وراها يسولفون، يعني وراها تصير whether to do tracheostomy or not. بس صار ال approach كالاتي: انت تتوقعين هذا المريض ورا ما زادت الخبره، ورا ما زاد ال enthusiasm بالناس اللي يشتغلون بال intensive care، صار المريض انت تقدرين تتوقعين هذا المريض انا اعرفه هذا راح يطول، وهذا المريض راح لا انطيه مجال. فكل ما كان اذا المريض يطول احنا نسوي له اللي قدام، حتى نوبات نسوي له early tracheostomy. ويمكن بهاء مداوم يمنا، تمام بهاء؟ شايف نسوي early tracheostomy لو لا؟ بهاء، بهاء اليوم خاتل. حتى اكو emergency tracheostomy. اي لا، هي قصدها انه وصل لي لل ICU، هسه انا اريد اقرر. فاذا انت كنتي تتاملين ال tracheostomy، عفوا، ال weaning خلال الايام القليلة القادمه، ماشي، انتظري. بس اذا لا، تسوين early tracheostomy. This number 1. Number 2، اذا انت دا تعطيه مجال، تعطيه مجال، تعطيه مجال وعبر لل adult 21 يوم، بال pediatric age group prefer to be 2 weeks only، لانه they get stenosed earlier. Okay يعني okay رفل، دكتور رفل، سمعتيني لو؟ نعم استاذ، ممنونه جدا، شكرا جزيلا. ان شاء الله الصحة والسلامه. انتم تعرفون ال pediatric age group ال flow يتناسب للقوة الرابعة ويا ال radius مالت ال lumen، فلما يكون ال lumen صغير يتاثر اكثر. يعني مثلا اذا واحد adult من يصير قلة مليمتر، بدل ما كان يراد له tube 8 صار 7، مو مشكله، بس اللي هو tube ه 3 ويصير 2 كلش يتاثر، لان ال flow will be compromised. اذا اسئلة ما عندنا حتى ننهي، ونشكر دكتورة غفران، عاشت ايدك، وان شاء الله احنا عندنا موعد ويا استاذ. اهلا وسهلا، عاشت ايدك جدا جدا، presentation كلش حلو ومختصر ومهم. احنا عندنا دكتورة فاتن المفروض، ودكتوره اسين، ودكتور احمد ايضا هالاسبوع. نشوف شلون الايام اللي بيناتهم نوزعها حتى نخلص المنهاج قبل العيد، قبل العفو، قبل رمضان. نحاول برمضان حتى يعني واحد صايم والتزام ويا العائلة ما نقدر برمضان، اثناء رمضان نسوي talks. نختم شباب، لو عندنا سؤال، اي سؤال الدكتورة غفران؟ ممتاز، اذا ماكو سؤال، عاشت ايدكم وان شاء الله موفقين. عاشت ايدك دكتورة غفران. عاشت ايدكم، عاشت ايدكم جميعا. وايدكم. عاشت ايدك دكتورة غفران، اهلا وسهلا.